Ramchak sakan dengan sang sadaya kita apa video ni bakna dengan daldi nak simang nanga mangsa chips ko rabainga dengan nak simang nak song ni foto rangko ba nak song ni je foto rangko nak simang upload kana kita nanga chamba nak simang size thari nak kita nanga cham ayani gaman daldi nak simang rabainga mo nak simang application rangko nak simang jakhala kita nang jawa bara anak kita nang jawa ba nangge chmori nak simang download kana kita ba managen je application rangko nak simang kharong acham ba thari rong acham aru nak simang nang sket ke ba video rang ronga ke cham video nak simang check kain nak simang download kana kita man gen application ni bi mangarong job image converter mo image converter ni nak simang search kabo nun nak simang serba mana gen lagi nak simang wa application nak simang jakhala kita sekjagen simang ade panang ni phone rang storage rang nak simang jakjagen simang ade nak simang mai dakba o nak simang video website nak simang ara direct hari nak kita man gen sim nak sung ni foto ni MB rang ko ba KB rang ko nak simang ara anthang ni nang neka kita nak simang convert kana kita nang achim nak simang ni yani gaman nang tali ra bainga ye topic ti belonging interest onga mo je rangan nak simang dengtang tang document rang nak simang convert kana kita MB thari nak kita nangi achim wanda ka barang na belonging gamsa tamo dagim na chingdi ya ko de anching nang thela ye size ko thari na gatin nang thole salan tune nangan ne agano ba mam goran dongjamo uni gaman na simang direct na simang chrome browser na simang size ko thari na gata mangen ba MB rang ko na simang convert kana gata compress kana gata manai gen ta simang application jakhal na jagin chmori na simang chrome browser direct na simang manai gen mo size ko thari na dagim na simang dengtang tang application rang chi simang napang na gata nang jawa ye chrome browser na simang online thari na gata mangen je photo rang ko na simang kha hachim ba namik na simang clear ong na simang kana gata nang gen aro na sungdi yan dige site rang ko na simang nammi dengtang tang post rang ko na kat na simang khaira chingbo ni jaman na simang MB ko convert kana gata ba KB nangen chimong ade ba MB nangen chimong ade ba GB nangen chimong ade na simang convert kana gata na sungni ska gata manai gen tegem na ching dengtang tang online no aching apply ka ani rango ba dengtang tang service ba ungjamaina dengtang tang ba job rang na ba dengtang tang achingni document rang ka upload kana nang ba kamrang na simang ya MB ko na simang size thari na gata nang chong motai gen maina nangni je photo ko na kha chim da lo nangni document rang ko na photo ka chim wa photo ka gaman ko na jol jol na simang upload kana gata manjamo uni gimna simang size ko thari na gata nang thelai gen uni gimna ching size ko thariang na aching khang pa da de chrome browser khan ching open kai rang na mo chrome browser ko open kai rang na ching da gemne chrome browser an ching thari rang gen bana simang chrome browser dongjang ching na simang user browser aro na simang ni google yan dak barang bana simang chulai gen mo ba google bana simang chulai gen negim na simang play store na simang download kana pa man gen tegim na simang chrome browser ko open ka po na simang chrome browser nga misho ka ta sking amo tegim na chrome browser ko open ka ta hada de na simang geno search kana gata nang gene na simang geno search kana gata nang gen chrome browser ko na simang ba google bo ngagen google ko na simang open ka ba na simang chrome browser dongjang mo demo ta de an ching chrome browser ko ching open ka na chrome browser ko open ka ting na simang chrome browser nga misho ka ta mengene ta chrome browser ko open ka chok chrome browser ko open ka tani jamna simang yano search kana gata nang gen mai ki search kana gata nang gen simang search pa khaga pa ko na simang ki amo yano search ka bo ta de yano search ka ken mo resize ni na simang search kana gata nang gen resize resize digemna na simang yano image ni sinap kana gen image ongjok mo da de na simang yano resize image ni simang share aching bas khang pa uri jamano na simang na songni documents ko baita KB thari na ta menga chim 20 KB thari na ta menga ma ba 50 KB thari na ta menga ma mana song MB thari na ta ma 50 ma 20 MB thari na ta menga na simang yano sena gata nangen for example na simang nga na tinga 20 KB nga na simang thari misokot ken mo tawde anga yano resize image ni sejo kuni jamano na simang yano 20 KB thari na scan chimo na simang 20 KB ko set na gata mangen mo tawde anga 20 KB ko setting amo KB tawde 20 KB yani gimana 20 KB ni siani jamana na simang search ka dai bujok mo 20 KB ni search ka tani jamana na simang yano khang pon kinga yano resize image to 20 KB online for free na simang king ya ko tawde step na gata nang gen mo tawde ya ko step po blong in easy mo blong in simple longa demna simang ma application ko na simang jakhan na gata nang jawa da simang ya ko open ka po ya ko open ka tani jamana na simang image ko je documents ko na simang size thari na ta me chim bo size thari na ba ko da simang yano upload kana gata nang gen tawde ya ko cancel ka te bo mo cancel kai gala te bo cancel kai gala tani jamana na simang yano tawde kinga select image ko ba ko king jok mo tawde ya select image ko ba ko na simang step na gata nang gen ne tawde ya select image ko ba ko tawde step po select image ko step tani jamana na simang ba je photo ko na simang size thari na gata me chim ba KB ba MB thari na gata me sin na simang wa photo ko na simang na songni documents photo ka ba ko na simang step na gata nang gen anga na simang na meso kat na gata skenga je ko ba na simang na meso kat gen anga ge sa photo ko na simang na thari meso kat ken mo step achok mo tawde ya ko step achok dan dakat ken mo tawde dan dakat chok
daudi yano upload tong hamo daudi upload tong jok tegum daudi na sungni skang pon ching 20 kb kon ching yano search ka jokona mo 20 kb daudi ya photo de ba ya documents tong ai nokmo daudi scroll up ka ni jamna daudi na simang yano nikinga resize image ke bakon nikinga mo ya resize image ke bakon daudi na simang step na gata nangene ya resize image ke bako step ba na simang ya documents ko na simang dengthang size to ba dengthang kb na simang thari na gata scan simole na simang yano ba step na gata managen yano step na simang choose kana gata managen yano donga mo paita kb na thari gen bang phet mo 10 mb na khang donga mo 10 mb na khang donga degim na 20 ko daudi dona tainga mo 20 ko dona chok daudi yano resize image ke bakon na song step na gata nangene daudi ko step po yago step ani jamano daudi process ongin jok mo process mo dok je ko ngi jimde upload ongin jok mo daudi upload ongin daudi 100 donga ha 100 tongani jamano na simang yano download kana gata nanggen mo daudi ong ha daudi nangni convert ka gaba mb ara kb ara successful ong ha mo daudi na simang mai dakna gata nanggen na simang yako na songni gallery ne daudi save kai rakna gata nanggen daudi save kai rakna ra bako step nanggen na simang yano download ko bakon kinga ये डाउनलोड को दाउदी स्टेप आता है बेदकमो ये डाउनलोड को स्टेप आनी जामनो ना सिमंगनि गैलरी ना जोल जोल या फोटो आरा बा या डॉक्यूमेंट्स आरा जोल जोल गैलरी ना नापाइगनो उदि जामनो ना सिमंग जे ना संगनि एप्लाई खाना नांगपा खाममो ना सिमंग याको गैलरी छि नापांगिम ना सिमंग अपलोड खाना गता नांगेनकमो वा नांगनि अपलोड फोटो अपलोड खाना नांगपा फोटो को बा डॉक्यूमेंट्स को केबी ना सिमंग ना यानो मेंशन खाइना बा दंगामो 20 kb upload khabo unode support kagen ni chanchi pimo ende ba 20 kb na batti na simang upload kagen simode haide support kajana ba donga uni gumun je na sungni apply ka ba je khamba ungchina mo wano na simang ko na simang na je gita mb ba kb mention ka achim ugada san na sungni documents rang kura yano upload kaude support kagen mo uni gumun na simang ya khode resize kode na simang tharina gata nang thelagen uni gumun na simang dige althui tharina gata mangen online uni gumun na simang application ana gata nangjawa na simang yano tharina gata managen tadi na simang masinok ne abe beran degem na simang yan download ko bakon kinge download ko step bataibo jojo nangni gallery ne na paigeno jamano na simangni ya apply ka ba khamna na simang ya ko gallery chi na pangi upload kana sa nangai genokmo sakanti ko metel na simangni sakchiki ye video ko ni shoine na simang dadi masinok ne ha bebra